giờ là sao có cổ mà chung bó tao có cổ mà chung bó bán chẳng kín bó nhớ chẳng chê ai em cắt cô mi phù chờ hắc chờ bánh lũ nơ ngắm bay mơ bó lô la em khẩn cầu số cô em tóc quần ai em trắng lắc hay cuồng cơn in mò nhìn là lắc hắn cầm mứt mòm chờ bữa kín ai công sao mương tay bao lấy lưỡng hít không phủ tay chẳng kín bó nhớ chẳng chê ai em cắt cô mi phù chờ hắc chờ bánh lũ nơ ngắm bay mơ bó lô la em khẩn cầu số cô em tóc quần ai em trắng lắc hay cuồng cơn in mò nhìn là lắc hắn cầm kín ai công mơ muốn em thả lộ mơ của chờ em mới hà vô lắng em cờ ngắm lại bao bé nhân sau mi ai em mò kín bò số xu hơn của em trong lô lầy cho bon ly hình lũ em muốn ai em chẳng hà chờ nhớ ngắm bay mơ ลายนี้เป็นจําสังเป็นเจ็บเมล็ดเจ็บงามหรือว่าเต่าคือว่าแค่นั้นคือผู้ลานั้นคือว่าบ้านสหิตเจ้าของคือว่าเจ้าในสุดเลยจังนี้เจ้าสองสองคือว่าทุกสองคือผมผมก็ได้ใครนั้นคือบ้านสหิตเจ้าของบ้านเสียห้องที่เสาคือว่าเจ้าในคือคือผู้เจ้าเต่าน้อยจุดดูนั่นแหละค่ะเออมันหาวมันหันมันเสียงมันเสาเหลือเป็นดูเป็นดูจับกันเออเต่าแก่หมันซึ่งจับกันไม่ดูนี้ดูใจจับกันเลยเนอะ ก็ควายหาวควายหันหมันซึ่งในสองมาเนื้ออาจยิ้มตาไล่ผู้จ่าเขาก็เกิดหาวจ้าฮะก็หมันเกิดซึ้งไปรักเป็นเสาเหรอผู้เหรอเต่าพี่ตั้งเพิ่งตั้งอิงเออบอสเนื้อสอนหลานเนื้อซุ่มเอ็มเนื้อจีนี่โอ้ยหาวจ้าหาวจ้าหาวเนื้อเออเต่าผู้เต่าเราได้กับผู้ผู้เป็นหนุ่ยเออเป็นหนุ่ยจ้าเป็นไงเป็นหนุ่ยจังเป็นไก่เสียเป็นคนเนี้ยหาวแล้วก็ ก็ยืนทางเขาเลยนิดหน่อยเนอจะเป็นทางเลยแม่ทีแบบนี้เนอเนอเจ้าน้องความเดียวเจ้าเนอกระแตนเนอเดี๋ยวเขียนเจ้าเนอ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 เจ
chúng ta đã cùng nhau tô điểm thêm cho đám cưới của đôi bạn trẻ thêm sang trọng
lịch sử vì phải hơn rất là nhiều. Và các cái đơn thể các bạn thân bày vọng là nữa thay mặt cho gia đình ông bà Hà Thiên, tất lời chào cô dâu Thanh Thủy, chú rể Mạnh Huy. Xin được trân trọng cảm ơn tất cả các vị đoàn khách của chúng ta đã cùng nhau nhận được cho cái thiệp hồng của hai bên gia đình rồi. Để chúng ta hãy cùng nhau xem xét công việc của mình để cùng nhau trở về với trung tâm có đại tiếng của gia đình với một thời gian sớm nhất. Và cũng như tất cả các vị đoàn khách của chúng ta đã đến trước rồi, thì xin được trân trọng kính mời bác tiếp tân của gia đình chúng ta hãy cùng nhau đưa tất cả các vị đoàn khách khách quý chúng ta di chuyển đến bên trong bữa tiệc của gia đình. Và chúng ta sẽ cùng nhau mời cơm, mời nước và mời thuốc, mời trà. Và chúng ta hãy cùng nhau hàn huyên, nhâm nhi, tâm sự những câu chuyện của mình. Và cũng như tất cả các vị đoàn khách của chúng ta đã cùng nhau uống được 1 đến 2 chén nước chén trà rồi, thì xin được trân trọng kính mời tất cả các vị đoàn khách của chúng ta hãy cùng nhau di chuyển vào từng mâm cơm, mâm cỗ quả tình đã cùng nhau bày sẵn để đón tiếp và chào đón tất cả quý vị đoàn khách trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lần nữa thay mặt cho hai bên gia đình, xin được trân trọng kính mời và phát hài kính mời. Super sư mê ao à hợp tác các ngành chính quyền xã Thiền cùng đoàn cùng xuống
เฮากับพ่อแม่พี่น้องกันตื่นหน้าเดือนพ่อแม่พี่น้องเฮาเอ้ยสนิทสุขคอยก็คือว่าตั้งมันเอฟิทูซินก็ได้เห็นหลายพ่อแม่พี่น้องเฮาผู้ฟังเลยก็คอยให้น้ำเลือดสลีกิวเปียงเอากันมีดทางไปอ่ะถ้าร้องที่ขอทำติ้งหลายพ่อแม่พี่น้องเร็วสุขคอยก็มีสัญญาณเสื้อคนก็ได้มือหอดติ้งหลายพ่อแม่พี่น้องเฮาเราคือตะตุ่มคงซับนางเอาตาดำปันแช่พ่อแม่พี่น้องเฮาเอ้ยเอากันแต่กว่ากบัดสั่งเศร้าผู้ติ้งใส่ใหญ่ตีนปลาซับกินกระท่อมเอากันเขาถึงแบบเลยนี่เลือกของดีจำใจจอมเนสเอาไว้กันยอดเห็นเราทุกคุกทุกอุ่นให้ทุกกระดุยเอาผมไม่มาลูกผมจะง่ายไม่ดีเดือดมาสุดต่อยกอดซอดเสมอเช่นที่ไรพ่อแม่พี่น้องกันเสื่อมครับเทียบกับต่อยแม่มวลผมจะง่ายไม่ดีให้สู้จุดที่สอดเชื่อมเขาเต้นไรพ่อแม่พี่น้องเท่าบ้านครับหนึ่งคือตีนใส่เชิงหันไปพาเชียนโตสืบครับอยู่เชียงมงไอเบอร์มีสังหารน้องได้เชิญน้องไอเบอร์งามมีสังเวยหาน้องก็ไปทีก็เลยตักเมนแขวนกว้างกันเจนี่ไหลพลาก่อนจักโตสะอาวไหลพ่อเมาก้องสาวไปจักโตสะอายซีมเจนี่อาเอี้ยมสมเดิมสองฟางก่อนจักเบาลงของหาไปสื่อพระสามขาวขาวทางผีหลีชัยส่วนผมแม่เมาในผีเปลือกไหลขาหอดเต้งหลายโปรเมก่อนสองเดิมเพิ่มหอดเต้งหลายโปรเมคือน้องเฮาเอากันเอากันพัดตีนกับบ้านมือทำมะกงของการสวยดีเลือกอ้นดีเพื่อจำใจต่อเนื้อไปยอดเพื่อเราทุกพบทุกบุญเท่าดูแม่เมาผลจะง่ายดีเดือดหมันสุดอ่อยก่อนสอต่อไหลxin được kết hợp cùng với cô dâu đẹp nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, và ngay giây phút này xin chào kính mời cô dâu đẹp nhất chúng ta cùng bước lên sân khấu cùng với quý vị một bài hát sáng ngày em lưu bày tươi vừa. Vâng, có thể quý vị chúng ta tổ một tràng pháo tay thật lớn để chào đón cô dâu đi ạ. Chúng kiến các bạn trẻ Thanh Thúy, Mạnh Huy đang cùng nhau tay trong tay đang cùng nhau trở về phía sân khấu hạnh phúc, sân khấu tình yêu. Và ngay giây phút ở đây, đôi bạn trẻ đã cùng nhau nở những nụ cười của hạnh phúc, nụ cười của tình yêu. Xin mời hai bạn cùng nhau đứng phía giữa sân khấu ạ. Cùng nắm chặt tay nhau đi ạ. Và cùng nhau cúi chào ra mắt tập thể quý vị. Kính thưa quý vị, và đang chờ đợi sân khấu hạnh phúc, sân khấu tình yêu trong buổi trưa ngày hôm nay đó chính là thân sinh phụ mẫu của cô dâu và các trưởng đoàn, phó đoàn của bên phái đoàn nhà trai và nhà gái. Một tràng vỗ tay thật to quý vị ơi! We'll be right back.
Dạ vâng, kính thưa thầy, quý vị, quan khách, khách quý thân mến, và ngay giây phút này đây, Khánh Du xin là trân trọng và giới thiệu đứng phía sát cô dâu Thanh Thúy, đó chính là ông bà Hà Thiên của chúng ta, đó chính là thân sinh phụ mẫu của cô dâu Thanh Thúy. Xin được phép ra mắt thưa thầy, quý vị. Và Khánh Du xin trân trọng giới thiệu phía bên phái đoàn nhà trai của chúng ta, đứng sát chú rể Mạnh Huy, đó chính là hai bác đại diện cho bên phái đoàn nhà trai, đại diện cho ông bà Tiên San của chúng ta. Xin được ra mắt tới toàn thể quý vị. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và hai gương mặt đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay, đó là cô dâu Thanh Thúy, chú rể Mạnh Huy. Trân trọng kính mời đôi bạn trẻ chúng ta cùng tiến lên một bước và cúi chào ra mắt toàn thể quý vị. Một tràng pháo tay thật lớn, trị giá 7 tỷ đồng cho đại gia đình của chúng ta nào, quý vị ơi. Vâng ạ, trân trọng cảm ơn và xin mời hai bạn hãy trở về vị trí. Qua kính thưa quý vị, quan khách, khách quý thân mến, và buổi đế bùa quy ngày hôm nay cũng đã minh chứng rằng tình yêu của đôi vợ trẻ của chúng ta đã cùng được nở rộng thăng hoa, phải không ạ? Và sau những năm tháng quen biết, tìm hiểu lẫn nhau, được sự vun vén tác hợp của hai bên gia đình, đặc biệt được sự cho phép và nhất trí của chính quyền sở tại, kính thưa quý vị, quan khách, khách quý thân mến, hôm nay thứ tư ngày 22 tháng 7 năm 2024, tức ngày 17 tháng 6 năm Giáp Thìn, tại duyên hôn của gia đình hoàng tộc nhà gái, có địa chỉ tại bản Sum, xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Và ngay giây phút này đây, ban ekip chương trình chúng tôi, MC Khánh Du, MC Ánh Sáng, có thể toàn thể quý vị quan khách phải đợi chờ lâu hơn nữa. Buổi lễ vu quy của cô dâu Thanh Thúy sánh duyên cùng chú rể Mạnh Huy chính thức được bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị, quan khách, khách quý thân mến, bằng mương Việt sẻn đơi, bùn mương có bản, bùn bản có pua, ở cần nhân nhà xỉnh ngò omi nhanh chằn chai khăn, lại mặc cái nàng phóng chu có bà ổ cần nàng phóng phay, tôi với ma lịch nời, lại lại mừ lại cầm ven sườn, tay nắp bà mẹ bên nào ngơi, chăm ba sóng nòng sóng lán hao, ta sai chắc nhà lướt ma, ta khỏa chắc nhà lướt đầu, lại quam chu nòng chắc khuyên sao ảo, lại quam báo quam xào, ai chắc khuyên sao bỏ sao mè, chơi nì bà mẹ chắc hề ba, lù mặc bà tay lắc hư trên mặt lòm, lù mặc bà tay cày hư trên mặt nàng, cho nên sóng nòng sóng làn hao chứ nhà lầy khắm khen cần khẩu đăng ký ủy ban chứ nhà bứt trẻ lai thí bữa dưa tèm lai sử lệch trứng lì lẹp chép sồm chăm ba mươi nghìn xương bón cú bón già bón cà bón nay bón ải bón êm cái đắng hà lầy mưa lì bên chăn ở mưa sắn bên chép mưa lẹp chép lì pì chân vườn mà nó khẩu mất tổ chức khẩu sóng nòng sóng làn hao biên phua biên mía cần cuồng tiền ngay mà nì cả nhà mơi họt ải nòng hơi rút lại na qua lung tà rút lại bàn pì nòng bàn rú lại phương ở bờ phao cửa thái lắm nữa xử lý bị hùa kiềng mà chôm số chôm bùn mà bao lù sòn làn tòi sòng phái cho hơn chút quầy cõi có mi quam là hờn xưa so tăng nà phú già tà nay sòng phái cho hơn cho chúc hở phủ tiền phú tiền già bên ta bắn tiền nay bờ phao cửa hảo hàn khăn mành phú giật địa bản mắn tướm trả bàn nơ phú giật quan mơn mắn tướm trả hù phù bờ chờ lại tướm làn khòng và rút nòng rút nam mi bà tổ màu chúc hở ải thầu em ké phở cả nà lón lành lao su mai báo xào chủ chơi lưng khăn chúc hở nòng pí mi nà mà nì bờ phao cửa hảo hàn khăn mạnh lại xương của mí hằng xương của tay phải hay a lùa ma phải na a lùa tàu cáng mỏ bay khẩu nhớ ha lầy ma nơ pò mè pì nòng nơ. Dạ vâng, kính thưa quý vị, còn người vợ thân yêu của mình đó chính là cô dâu Thanh Thúy, xin mời ạ. Vâng, xin chào quý vị, đôi bạn trẻ chúng ta cùng quay mặt vào nhau ạ. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và quả thật đúng là yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông anh cũng lội, mấy đèo anh cũng qua, yêu nhau chẳng quản đường xa, đã bằng chúng quyết mà phòng bà anh cũng liều. Và chứng minh cho tình yêu đó là cặp nhẫn yêu thương của đôi bạn trẻ để tặng cho nhau, đi đến với nhau đến suốt cả cuộc đời. Và chỉ chúc cho em trăm năm tình viên mãn, bạc đầu biến ách phù thề. Và gà xin mời cô dâu chú rể hãy quay hướng về trước ạ, khoe chiếc cặp nhẫn tình yêu của mình được không ạ? Giơ tay lên đi ạ. Chú rể đâu ạ? Sát vào nhau được không ạ? Xin mời các caramel chúng ta hãy cùng nhau lưu giữ lại những hình ảnh tuyệt vời nhất này ạ. Vâng ạ, xin là trân trọng kính mời toàn thể quý vị hãy cùng nhau hướng mắt về phía sân khấu hạnh phúc, phía sân khấu tình yêu. Và ngay giây phút tại đây, đó chính là những món quà của hạnh phúc, món quà của tình yêu của phái đoàn bên nhà trai sẽ dành tặng cho uyên ương ngày hôm nay, đó chính là chú rể Mạnh Huy, cô dâu Thanh Thúy, xin được gửi tặng cho đôi vợ trẻ của chúng ta.
Vâng ạ, với những bó hoa rất là tuyệt vời, vâng ạ, những chiếc chất tiền rất là tuyệt vời sang chảy trong buổi trường hôm nay, cũng để mình của bên phái đoàn nhà gái sẽ có món quà tặng trai con yêu dấu của mình. Trân trọng và kính mời. Vâng, chúng ta thì quý vị quan khách khách quý thân mến, quả thật đúng là đang một người cha, người mẹ sinh con ra, nuôi lớn lên để rồi đến ngày hôm nay nhìn thấy người con thân yêu của mình hạnh phúc bên người tình đẹp đẽ của mình rồi, thì bên phái đoàn nhà gái của chúng ta cũng có những món quà của hạnh phúc, món quà của tình yêu cũng như được gửi của hội môn để dành cho con gái của mình về đấy nhà bên nhà chồng phải có ga. Và một lần nữa thì quý vị ơi, hãy dành những tình cảm thân thương nhất, tình cảm sâu sắc nhất để dành tặng cho đôi tuổi trẻ của các bác và phía phái đoàn nhà gái của chúng ta phải không ạ? Sau khi này của mẹ phi nông hấp xuyên chăm ba luật tết củ chiến phay tòi lý tay lầm nơ lù nơ cùng ải liền hơi sư lán phu phà cùng em liêng xưa nằm lầy huệ bó lù nơ trẻ ải có hay bất tóc cùng khuôn nơ. Dạ vâng, các thể quý vị thân mến, những giọt nước mắt của hạnh phúc, những giọt nước mắt của tình yêu đã lăn trên má của cô dâu và chú rể cùng với hai bên gia đình của chúng ta rồi. Vâng ạ, chúng ta không quên nổ một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt cho đại gia. Vâng ạ, trân trọng cảm ơn rất nhiều và xin được trân trọng và kính mời vâng ạ em Ngọc Duy đâu ạ, hãy cùng trở lại sân khấu hạnh phúc sân khấu tình yêu để dành tặng những món quà hạnh phúc, món quà tình yêu để dành tặng cho đôi vợ trẻ Thanh Thúy Mạnh Huy của chúng ta. Vâng ạ, rất là tuyệt vời. Vâng ạ, và ngay giây phút này đây chúng ta được chứng kiến những món quà của hạnh phúc, món quà của tình yêu của chị Huệ và em Ngọc Duy đã dành tặng cho đôi vợ trẻ của chúng ta. Và xin mời gia đình chúng ta hãy cùng dàn hàng ra một chút ạ. Hãy cùng những nhiếp ảnh ra chúng ta để cùng nhau lưu giữ những lại khoảnh khắc tuyệt vời này, xin mời ạ. Đến từ phía tháp ly tình yêu, chắc chắn kính mời chú rể cầm lấy chai rượu đầu tiên của mình. Xin mời em hãy bóc cho chiếc tem ra. Vâng ạ, chắc chắn kính mời bạn hãy xé chiếc tem ra. Văn khóa đi ạ. Vâng ạ, chú rể của chúng ta rất là mạnh mẽ, em cứ lắc thôi. Vâng, rất là tuyệt vời. Vâng, chú rể đã mở nắp thành công chai rượu đầu tiên rồi. Xin mời hai bạn hãy tay trong tay rót lên tháp ly tình yêu. Dạ vâng, kính thưa quý vị, quan khách khách quý thân mến, bằng sức mạnh của hạnh phúc, sức mạnh của tình yêu, đôi vợ trẻ của chúng ta đã cùng khui chiếc nắp chai rượu châm bay rồi. Và ngay giây phút này đây, toàn thể quý vị đang được chứng kiến những dòng rượu hồng đang chảy trên tháp ly. Đó chính là những tình cảm, tình yêu của đôi vợ trẻ dành tặng cho nhau, hòa quyện từ những làn khói trắng lan tỏa. Đó chính là. Đầu xin mời em ấy lắc thật mạnh chai rượu của mình lên. Xin chào, kính mời chú rể hãy bật khóa nắp chai rượu của mình. Sẽ đi lại của mẹ bên đồng hàng sườn của chiếc xương mai ủ bãi tô tận áp của mẹ phía đồng ơi cùng ai điện sứ lán của phà cùng em điện sứ nằm tết sở bị nhớ hóc của bất kể mấy lệnh cùng ai ó em xỉnh tè na xung ơi chân đi xúc hồi của bố mít sẵn hờn xưa của mẹ phía đồng ơi của chiếc xương mai bà đổi vũ mít mở thanh thúy của mạnh huy của chiếc mít chén lào nòi nừng sáu tặc sáu nho hở sóng ai sóng em và ngày xúc hồi cô dâu của chúng về hãy cùng nhau rót lên sáu ly trên bàn tiệc, xin mời ạ. Dạ vâng, thưa toàn thể quý vị thân mến, và rượu này anh rót làm ba và chỉ trong cái nửa phần mè chứ hiếu phần cha và đôi ta chứa tình. Trân trọng kính mời cô dâu và chú rể cùng rót đầy đi rượu để nâng lên đấng sinh thành ra mình. Vâng ạ, trân trọng kính mời. Xin mời cô dâu xinh đẹp hãy nâng hai ly rượu lên phía gia đình nhà chồng của em. Chết đi lại phò mê bên ông hàng sườn ở tôi là cách mày là có chắc chào sẵn mà nho ở tôi mê bánh chào sòng mà nhong cho nên chiếc sào sòng góp tặng đôi chiếc sào chúc buồn dương chúc phật cơ vĩnh an bát kiếp nhớ chúc người của hải phải mò lấy xong có bên lắc tông khành bằng mưa sờ trời và bên huệ nằm nòi hầu lưu là hát tắc kiển giòn lưng tè nát phò mê bên ông hao ơi. Vâng ạ, chắc chào quý vị cô dâu và chú rể hãy cầm lấy hai ly rượu của mình và đứng ra giữa sân khấu ạ. Xin mời hai bạn hãy quay mặt vào nhau uống rượu ra mời đi ạ. Vâng, xin mời nhiếp ảnh ra. Vâng ạ, trân trọng kính mời hai bạn hãy uống cạn ly rượu này để say nhau đến suốt cả cuộc đời. Xin mời hai bạn hãy lầm tay vào nhau đi ạ. Lầm tay vào nhau. 1, 2, 3, chúc mừng. Vâng ạ, rất là tuyệt vời phải không ạ? Và ngay giây phút này đây, xin trân trọng kính mời cô dâu của chú rể, hai bên gia đình của chúng ta hãy cùng tiến đến để chạm ly với nhau đi ạ. Xin mời ạ. Và thưa thể quý vị, quan khách khách quý của chúng ta ơi, hãy cùng nhau rót đầy đi rượu trên bàn tiệc của mình được không ạ? Xó tờ đẩy mơi, xúc mải, xúc em, xúc bò, xúc mè, áo à hợp tác các ngành chính quyền, xã biển, cùng bản, cùng cuống hâu, áo cắn, lầu, khái chén, bay phòm, nơ, bò mè, phi nông, nơ! Vâng ạ, xin mời đại gia đình chúng ta hãy cùng dơ cao ly rượu của mình lên ạ. Dơ cao ly rượu của mình lên nào. Cả nhà ơi, sẵn sàng chưa ạ?
Sáu mới tính lại của mẹ Pin Ong xung mà gửi xung ý ơi. Vâng, còn ngay giây phút này chúng ta sẽ cùng hô được không ạ? 1, 2, 3 rô, 2, 3 rô và 2, 3 uống. Vâng ạ, và 2, 3 chúc mừng. Cần ơi, sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng, sư cả họ này áo cắn tím khừng. Vâng ạ, xin mời các người chúng ta cùng nhau đứng dậy nhá. Xin mời các chị ạ. Bài đứng dậy nào, cả nhà ơi, đứng dậy nào. Chúng ta sẽ cùng hô nào. Hòa chung một niềm vui, niềm hạnh phúc trong buổi chiều hôm nay cùng với cô dâu và chú rể nào. Vâng ạ, Anh Sáng và Khánh Du sẽ cùng nhau bắt nhịp cho toàn thể quý vị trong buổi chiều hôm nay. Chúng ta sẽ cùng hô 1, 2, 3 xô, 2, 3 xô, 2, 3 uống và 2, 3 chúc mừng. Cả nhà ơi, tiết kiệm với cái nọ ơi nhà ước nói. Cả nhà ơi, 1, 2, 3 xô, 2, 3 xô, 2, 3 uống, 2, 3 cạn, 2, 3 chúc mừng. Cháu hai chị biết con mẹ đi đâu nữa. Cảm ơn tất cả quý vị quan khách khách quý của chúng ta đã cùng uống một ly rượu cho vui vui còn hai bên gia đình, cứu cho tất cả đại gia đình chúng ta. Vâng ạ, sức khỏe, thành công, có một buổi tiệc ngon miệng và ưng ý ạ. Vâng ạ, và giây phút này xin được kính mời bên phái đoàn nhà trai cũng như phái đoàn nhà gái sẽ cầm ly rượu trở về phía dưới để chúc con về họ bốn nhà và nhường lại sân khấu cho đôi bạn trẻ ạ. Vâng ạ, xin được cảm ơn đại gia đình của chúng ta đã cùng bước lên sân khấu. Vâng, trân trọng và kính mời. Vâng, rất là tuyệt vời, mạnh dạn lên nào. Vâng ạ, xin mời chị ạ, xin mời chị áo xanh ạ. Vâng ạ, xin mời chị áo xanh ra đây ạ. Vâng ạ, chị giơ tay rất là cao. Vâng ạ, chắc chắn quý vị chị ra đây ạ. Vâng ạ, chị ra đây xếp hàng đi ạ. Vâng ạ, rất là tuyệt vời nào, các bạn trẻ nào. Và để chắc công bằng, xin mời cô dâu quay lưng lại để không ánh sáng ạ, thành công ạ. Các bạn trẻ đã sẵn sàng chưa? Vâng ạ, xin mời ạ. Chú rể sát, đứng sát cạnh cô dâu đi ạ. Vâng ạ. Em ôm cô dâu đi ạ. Ôi mèo rồi, tình cảm chưa? Tất cả quý vị đã sáng chưa? Giơ tay lên nào cả nhà ơi! Tay đâu? Tay đâu đã... rồi ạ? Giơ tay hết lên đi ạ. Vâng ạ. Chuẩn bị nào. Xin mời ạ. 1, 2, 3, tung hoa đám cưới bắt đầu! Chưa tới ạ. Lại. 1, 2, 3. Chúc mừng em, chúc mừng chủ nhân của bó hoa tươi thắm của cô dâu chú rể chúng ta. Và đây là đám cưới tiếp theo. Vâng ạ, xin hỏi em đã có chồng chưa? Chưa. À, chưa là đúng rồi. Cho em xin mượn mic của các anh một tí ạ. Em mời anh Minh Hiếu ạ. Anh Minh Hiếu ở đâu đấy ạ? Tuyệt vời. Vâng ạ, mời anh áo trắng đang cầm cái siêu rượu thật to lên sân khấu với em một chút ạ. Rót hộ em hai chén rượu được không ạ? Vâng ạ, rất tuyệt vời phải không ạ? Và xin mời ạ. Hai bạn trẻ ạ. Vâng ạ, rất là tuyệt vời phải không ạ? Và tất cả quý vị ơi, tất cả quý vị hãy cùng nhau rót đầy ly rượu trên bàn tiệc của mình được không ạ? Vâng ạ, chúc mừng cho đôi bạn trẻ sắp tới. Vâng ạ, xin mời hai ba đứng sát thêm một tí được không ạ? Và xin mời hai ba lại cùng nhau uống ly rượu chung vui này cùng với bó hoa tươi thắm lộc của cô dâu trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin mời. Vâng ạ, xin kính mời hai ba ạ. Vâng ạ, giây phút này xin được. Hey!
mời cô dâu và chú rể ạ. Chúng ta cùng nhau quay trở lại sân khấu nào, cô dâu và chú rể ơi.
vâng, một lần nữa xin cảm ơn trân trọng, cảm ơn tất cả quý vị đã khách cùng trở về sân khấu và sân khấu nào. Chúng ta vẫn lòng lanh nào. Chúng ta vẫn lòng lanh bay về phần còn gọi yêu thương. Gần núi xanh xa xa, những đôi chị em chỉ có thể phản kháng lòng lây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chúng ta cùng nhau quay trở lại tập thể thao nhé. Yeah, mà sẽ đau mà sẽ đau nào phi ơi. Và đã chào quý vị, phải loạn nhà trai đâu ạ, phải loạn nhà gái đâu ạ. Cùng bạn bè trai trẻ của chúng tôi, chúng ta cùng trở lại sân khấu này. Chất lòng kính xưa là một vị rất nhiều trong buổi chiều hôm nay. Điều đồng viên những chàng trai của chiếc mung yêu dấu đó ạ, kia ơi. Rất đánh dẻo được cho được bài đó ạ. Những bạn bè của dòng sông buổi chiều hôm nay đúng không ạ. Chiếc chiếc sông kính mời được bóng đại cho thành quý như bạn bè của con dâu ạ. Chúng ta cùng nhau quay trở lại phần khởi này toàn thể quý vị. Và cô đứa rất tuyệt vời đây. Tuyệt vời đây quý vị ơi. Áo xanh áo đỏ trắng tím đỏ vàng đâu ạ. Xanh đỏ trắng tím vàng này đơn giản đẹp ơi. Tuyệt vời đây. Lắc đi đâu chắc chắn chúng mày bạn bè của bố đâu chú rể đó ạ. Chúng ta cùng trở lại sân khấu đi ạ. Chắc chắn chúng mày bạn bè ạ. Tay đâu ạ. Tay đâu đây là quý ơi. Cứ đây nó lại. Chúng ta cùng nhau quay trở lại sân khấu nào quý vị. Không cần mòn lọc, không cần phế này bất cứ đâu.